Fakatapu ki he ʻafioʻanga ʻo e Taʻehāmai. Fakatapu ki he faifekau. Pea foki fakatapu heni ki he fahu. Kaungā e fāmili kotoa pē. Tau kamata leva ʻa e fakafeʻao ʻo e pō ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi mo e taʻimālie ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai fakatahatahaʻi kitautolu he pō ko eni. Hangē pē ko e polokalama ʻoku tataki ʻaki kitautolu he pō ko eni. ʻOsi pē kiʻi lea talitali ko eni, kae kamata leva he faifekau e tāpuaki mo e fakaava ʻo e fāmili mo e fakafeʻao ʻo e pō ko eni. Ko ia ʻoku ʻoatu heni ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e fāmili, ngaahi kaungāmeʻa, kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, ʻoku tuku homou taimi ka mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he fononga fakaʻosi, ʻi he fakahekeheka ʻa e folau ko eni, ʻa e tamai ko eni, ko Tongaʻane, ko e kui ʻoku lau koloa he ʻofa ʻa e ʻOtua, tau aʻu mai ki he faingamālie ko eni. Tau fakamāvae fakaʻosi he pō ko eni pea ko ʻapongipongi fai ai e fakahekeheka. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he ngaahi meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu mo e talitali fiefia ʻa e ngaahi maheni, ʻa e ngaahi kupu kotoa pē fekauʻaki ʻoku mou ʻi heni, koeʻuhi ko e ʻofa mo e vaevae manava ʻoku fai ki he tamai ko eni, ki he kui ko eni, ki he foha ko eni, ko e Tongaʻane, ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakafetaʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi, hangē ko e talanoa ʻa Siope, ko ia naʻa ne foaki, pea ko ia pē ʻoku ne toe ui atu e tamaioʻeiki. Tau kei fakafetaʻi, pea tau kei fakamālōʻia ai pē huafa ʻo Sihova. Tuku ange ki he faifekau ke ne tataki kitautolu. Mālō. Te u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he houa faingataʻa ko eni. Fakatapu foki ki he pekia, Takai Tuʻuholoaki, kuo ne tali hono ui maʻa mo māʻoniʻoni, neongo ʻa e faingataʻa mo e fakamasiva kuo hoko ki hotau loto fale. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu kauolo, kae ʻi loto fale faingataʻa. ʻA e uitou mo e fānau, fanga makapuna. Fakatapu mo e ʻulumotuʻa. Kae ʻumaʻā e ngaahi kupu kotoa pē ʻo e fāmili ʻoku fakaʻilongaʻi ʻaki ʻetau kamata e houa faingataʻa ko eni. Fakamālō ki he ʻulumotuʻa, fakaafeʻi au ke u kau ʻi he failotu ʻa e fāmili ke kamata ʻaki e fononga e pō ko eni. ʻOku ʻi ai tauangaʻa he funga mahafa. Pea kuo haʻahaʻa ʻa e Tuʻaliku, Pupuʻapuhi, Mapuʻavaea. He ʻoku fakafokifā ʻa e tō ʻa e faingataʻa ko eni ʻi hotau lotolotonga. Ka neongo ia, hangē ko e lea kuo fakataukei ʻaki kitautolu he ʻulumotuʻa. Ko ia naʻa ne foaki, ko ia pē ʻoku ne toe toʻo. Kae fakafetaʻi ki he huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Tuku muʻa ke fakaʻoto e fakatapu ki he ngaahi kupu kehekehe ʻi he ope mo e kolo pē. ʻA e ngaahi fāmili ʻoku nau fakaʻamua te nau ʻi heni ʻi he pō ni, ka ʻoku ʻikai ke lava. ʻAtā kiate au ke u kamata ʻetau fakafāmili. 400 ʻo e himi. 400 ʻo e himi. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻoku lusa pē, kaukaua pē ʻa loi. Ko taivasi taʻelotu ē, ʻikai kātoanga ia. Papala fuʻu ʻa Lasalosi mo nofo fiekaia. ʻE ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē ko ʻene ʻai pulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. Malu ʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō ko e koto tāpuaki. Hā kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi, pea fua ʻa e fakaʻofoʻofa. fakaʻosi, ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi eni. ʻOku toe ʻi ai ʻa e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui, ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa ʻamui. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke ʻi ai, pea naʻa ke ʻi ai, pea ko e kahaʻu ʻa e ʻAfiona. Mau fakatahataha ʻi he houa faingataʻa ko eni. ʻIkai ke mau ʻiloʻi pe ko fē ha feituʻu te mau tuʻu mei ai ke fai ha tokoni. Kae fakafetaʻi ko e ʻAfiona ʻoku kei tuʻu lā hoko ʻa hoʻo aoniu, pea mo ho mafai, pea mo ho māfimafi. Ko e tā kuo ongo ki he loto fale ni, ke ʻafioʻi hoʻo toʻo ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ʻa e tākai tuʻuholoaki mei homau lotolotonga. Pea kuo ongo ia ki siʻi uolo. Mau fakakaukau, ʻOtua, mo ʻemau fehuʻi pe ko e hā hono ʻuhinga kuo toʻo kei talavou ai lolotonga ko e tamai eni, ko e husepāniti, ko e kui, ko e foha, ko e tuongaʻane. Ka ke fakaʻatā mai, ʻOtua, ʻi he pō ko eni, ko e tangi ʻa homau loto fale ni pea mo homau fāmili ni, ka ʻoku mau fakatuʻamelie ki he ʻAfiona. He ʻoku hanga hake homau ngaahi fofonga ki he ngaahi moʻunga, pea ʻoku mau fehuʻi ʻe haʻu mei fē homau tokoni. Fakafetaʻi ʻoku haʻu homau tokoni mei he ʻAfiona naʻa ke ngaohi ʻa e langi mo māmani. Mau fakamālō atu he faingamālie ʻoku mau maʻu ke fai e feohi pea mo tākai. Ko e manatu melie, ka ʻoku fai ʻi he tangi loʻimata, motuhia e ʻofa. He naʻe ʻi ai ʻemau ngaahi fakakaukau mo e ngaahi palani ki he moʻui ʻa e tokotaha ko eni ki he taʻu ni pea mo e ngaahi ʻaho ka hoko mai. ʻOku ke ʻahia ʻa homau loto fale ni, pea ʻoku ke fakahinohino kiate kimautolu, ko e vaʻa hala ko eni, ko e hala kuo papa. ʻOku ʻikai ko ha toe toki hake pē eni ʻa e peau ni he loto fale ni. Ka ʻoku ke fakahinohino kimautolu, pea fakafetaʻi ai homau loto ʻi hoʻo fakangofua mai ke mau tengihia, ka kuo ke tuhu mai mo ke tofa hala ʻa Sīsū Kalaisi naʻe hifo moʻui heʻemau moʻui, pea pekia ʻi homau mateʻanga, pea ne toe tuʻu, pea tuku mai e ikuna kiate kimautolu, mo e hinoiʻi kiate kimautolu ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ke tuku mai ke hoko ko homau fakanonga. ʻOku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona ʻa e fakahinohino kuo ke fai maʻamautolu. ʻOku ʻikai ko homau ʻapi maʻu eni, ka ko kinautolu ʻoku nau muʻa atu ʻo kau ai ʻa tākai ʻi he efiafi ko eni. Nau kau fakataha ʻi he ngaahi fakamoʻoni ʻa e kau, ʻa e ʻao ʻo e kau fakamoʻoni, ʻoku nau tuʻu mai ke fakalotolahiʻi kimautolu he moʻui ni. Pea neongo ʻemau faingataʻaʻia, ʻOtua, ka ʻoku mau fakafetaʻi ko e mataʻikoloa ʻa e ʻAfiona ʻoku ke tuku mai ho Laumālie, ko ia ʻoku hoko ko e fakanonga ʻi he loto fale ko eni. Mau fakamālō atu he tofa hala, fakamālō atu he maʻu faingamālie, fakatokamālie ʻa natula ke fakakakato homau fatongia ʻo e fāmili, kae ʻumaʻā e siasi pea mo e fonua. Ke ʻafio mai, tengihia homau loto, koeʻuhi ko e fāmili he ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope. Manatu melie ki faka-Tonga na. ʻOku mau kole kiate koe ʻOtua. Hoko ʻa e kiʻi houa faingataʻa ko eni ʻa ʻemau fakafeʻao pea mo e manatu melie, ko e tuhu ai pē ʻemau falala ʻo fakalotolahiʻi kimautolu ke mau nofo ai pē ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina kimautolu he pō ko eni. Fakakinokaʻi ʻe he fāmili, fahu, ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e fānau hono kotoa pea mo e fāmili. Mau ʻunuʻunu mai ke fai ʻa e manatu melie ʻa e loto fale ʻo Uolo. ʻOtua, mau kole kiate koe, ngaahi kupu kotoa pē ʻoku fai ʻa e tangi pea mo e tō loʻimata he pō ko eni. Holoholoʻi pē homau loʻimata ʻOtua. Tuku pē ke mau tangi ʻi he manatu melie pea mo e loto mamahi ʻi he motuhia e ʻofa. Kae tuku pē ke tuʻu ki muʻa ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona mo e manatu melie ki he ngaahi lelei kuo mau utu mei he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Fakafetaʻi naʻa ne tali hono ʻEiki. Fakafetaʻi naʻa ne aʻusia ʻa e taimi ke fakamahino ai kiate kimautolu ʻa ʻene falala ki he ʻAfiona. Mau kole ʻOtua, tuku mai e faingamālie he pō ko eni. Fai tāpuekina e kau faifekau ʻoku ʻamanaki ke nau teuteu e vaʻe hala e pō ni, kae ʻumaʻā foki ʻapongipongi na. Ke tuʻumālie mo tukungamālie e meʻa kotoa pē, koeʻuhi ko e aoniu pea mo e ikuna kāfakafa ʻa e ʻAfiona. Tali ʻemau lotu ni mo e loto fakafetaʻi, neongo e faingataʻa ʻo e vaʻe hala. ʻAfio mai ā ko homau ʻOtua mo homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ka mau nofo atu ko ho fāmili pea mo hoʻo fānau. Mau kole atu e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u lau haʻatau folofola ke fai ʻaki ʻetau fakafāmili ʻo e efiafi ni, pea mo e kamata ʻetau fakafeʻao ki siʻi tākai, mo e ngaahi folofola te tau fanongo ki ai he pō ni, ʻi he pō faingataʻa ko eni ʻoku tau ui ko e pō ʻapō, pea mo hono lotua foki ʻa e ngaahi fatongia ki he pō ni, kae ʻumaʻā ʻapongipongi na. Toʻo pē mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, vahe 8, te u lau atu mei he veesi 31 ki heʻene ʻosi. Loma vahe 8, veesi 31 ki he 39. I want to share this Bible reading in Tongan. But for those of you young ones who may not understand, this text is from Paul's letter to the Romans, chapter 8, and reading verses 31 to 39. It talks about that there is absolutely nothing in the world that can ever separate us from the love of God in Jesus Christ. Pea ko e hā ai haʻata lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? ʻA kapau ʻoku kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu, pea ko hai tū ʻe taʻofi mai? Seuke, kapau naʻe ʻikai mamae ʻe heʻene ʻAfio ko hono ʻAlo moʻoni, ka ka tukuange ia ke pekia, koeʻuhi ko kitaua fulipē, pea fēfē ai haʻane mamae ke foaki mai mo ia ʻa e meʻa kotoa pē? Ko hai te ne talatalakiʻi ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua? ʻA e ʻOtua koā, ʻa ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi kitautolu? Ko hai ʻe fakahalaia? ʻA Kalaisi koā, ʻa ia naʻa ne pekia maʻatautolu, kae ʻumaʻā ʻene toetuʻu, ʻa ia ʻoku ne nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻa ia foki ʻoku ne hūfekina kitautolu? Ko hai tū ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa fakatanga, ʻa honge, ʻa takapē, ʻa tuʻutāmaki, ʻa heletā, ʻo hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻosi atu ʻa e ʻaho mo e fai homau tāmateʻi koeʻuhi ko koe. Ne lau kimautolu ko e fanga sipi pē ke tāmateʻi. ʻIkai. Ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Seuke, ʻoku te tui ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku lolotonga ni, pe ko ha ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko ha ngaahi mālohi, pe ko ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻikai te ne lava ke ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Ko e folofola tonu eni ʻa hotau ʻEiki. Tuku mai e folofola ko eni ko e fakalotolahi kia Uolo, Valeti, Tolini, Uaini, pehē foki ki he siʻi uitou, ʻAilini, ki he fānau, Pilitati, Uenisi, Tolini, Sēmisi, Losa, Sione Fotu, kae ʻumaʻā foki ʻa Stanley. Pea ki he fahu foki, kae ʻumaʻā ʻa e ʻulumotuʻa, pea mo kitautolu kotoa ʻoku tau fakatahataha eni he pō ni. Ko e tokamālie ʻo e efiafi ko eni, he ʻoku fakafehuʻi ʻi hotau loto. Ko e hā hono ʻuhinga kuo pule maʻa mo māʻoniʻoni ai e ʻOtua ki he moʻui ʻa e foha ko eni, ʻa e tamai ko eni, ʻa e kui, ʻa e husepāniti, ʻa e tuongaʻane. Ko e fakahinohino e efiafi ko eni, kapau ko e ʻOtua ʻoku ne ʻofaʻi kitautolu, pea kapau ʻoku tau fakakaukau ko e ʻOtua ko e fakamaau, te ne lava fēfē ke ne fakahalaiaʻi kitautolu, kapau ko Sīsū Kalaisi naʻe pekia maʻatautolu, ʻa hono ʻAlo tofu pē taha? Pea lava fēfē ke fakahalaiaʻi kitautolu, kapau ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ko ia ʻoku loea? Kapau ko e fakakaukau eni ha fale hopo, ko hai te ne fakaʻilo kitautolu? Kapau ko e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai, ko ia ʻoku fakamaau, pea ko hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, hoko ia ko e feilaulau ke fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi hia, totongiʻi ʻetau ngaahi maumau lao mo ʻetau ngaahi tōnounou. Pea kapau ko hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne hanga ʻo loeaʻi kitautolu, mo poupouʻi kitautolu, mo taukaveʻi, pea ʻeke mai ʻe he ʻaposetolo, ko hai tū? Ko hai tū te ne fakahalaiaʻi ʻa e kakai kuo foaki kakato ʻe he ʻOtua ʻene mataʻikoloa maʻanautolu? Pea toki pehē ʻe he ʻaposetolo, tā ʻoku ʻikai lava ʻe ha meʻa ʻi he māmani ko eni, ha faʻahinga faingataʻa ʻo aʻu kia mate mo heletā, ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fou ai ʻi he māmani, he ʻikai ke lava ʻe ha meʻa ke ne fakamavaeuaʻi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Fāmili, neongo ʻoku tau tō loʻimata ʻi he efiafi ko eni, ka ko hotau loto ʻoku tau fiefia loto, ʻoku kau ʻa Wen, ʻoku kau ʻa Tākai, fakataha mo kinautolu ʻoku nau muʻa atu ʻi he fakamoʻoni ki he fakahinohino ko eni ʻa e ʻaposetolo. ʻIkai ke lava ʻe ha meʻa ʻe taha ke ne fakamavaeuaʻi kitautolu mei he ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi. Neongo ʻoku motuhia ʻetau ʻofa ʻia Tākai, koeʻuhi ko ʻene pekia ʻoku kei toe lahi hono ngaahi taʻu, ka ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitautolu ʻoku ʻikai ke motuhia ʻetau ʻofa meiate ia. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi loto fale kotoa pē, tau tonu ai e faingataʻa ko eni. He ko fē ha loto fale ʻoku taʻe uesia mo lave tamaki ʻi he fakamasiva ko eni kuo hoko. Fakafetaʻi, ʻoku tuku mai ʻe he ʻOtua ʻa e nonga pea mo e fakafiemālie kiate kitautolu, ke tau feohiʻaki mo taliʻaki ʻa e faingataʻa ʻi he efiafi ko eni. It is my heart and my heartfelt condolence to the family and the young ones. May this experience remind us that this life is not the permanent or the eternal one. We join with families and friends when death visits our household to understand that God is eternal. He has prepared a place for all of us so that we might join with Him eternally in His eternal kingdom. Tau toe hiva e himi ko eni, ʻosi ko ia ʻoku ou kole atu, koeʻuhi ko ʻetau fakafāmili foki eni he efiafi ni, ke tau tali lotu mai, pea ka hili ko ia, toki fai ʻetau himi tuku. 386 himi, ko e fakamanatu kiate kitautolu ʻa e fuonounou ʻa e moʻui ni, Ko e fakamanatu kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai ha tāpuaki fakalangi ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kikitaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē. Ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē. Ko e nofo muli eni. Ko e kumi ʻapi pē. ʻOsi e veesi ko eni, ʻoku ou kole atu ke tau tali lotu ʻi he fakafetaʻi lolotonga ʻetau tengihia ʻa e fakamasiva kuo tō ʻi hotau loto fale. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. He ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Lotu pea tali mai ʻetau lotu. Mālō. Mālō. ʻIa. Mālō. Mālō. Moʻoni ia. Mālō. Moʻoni ia. ʻIo. Moʻoni. Mālō. Mālō. ʻIo. Mālō. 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 Moʻoni ia. Mālō. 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 ʻIa. Mālō. Moʻoni ia. Moʻoni ia. ʻIo ʻEiki. Mālō. Mālō. Moʻoni. Mālō. Moʻoni ia. ʻIo ʻEiki. Mālō. Mālō. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi kimuʻa ke mau lotu atu ki he ʻAfiona kuo ke tali mai. ʻI homau ngaahi mahalo kei mamaʻo, ʻa homau hala, ʻa homau tokotoʻanga, ʻa e fakakaukau homau ngaahi loto ʻoku tokaimaʻananga ki he ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻafio mai ʻo ke tali lotu ʻi he loto fale homau fāmili ni. Moʻoni pē lau ʻa e pēteliake, ʻoku ʻikai fai hano fehuʻia ʻa e aoniu pea mo e pule māfimafi ʻa e ʻAfiona. He ko koe ʻa homau nofoʻanga mo homau tupuʻanga. Pea ko koe ʻoku ke tuku mai ʻa e fakatokamālie ki he ngaahi lotu hake atu. Fakafetaʻi e tali lotu ʻa e ʻAfiona. Tuku mai ā ke mau feʻao he pō ko eni ʻo fakatatau ai pē ki ho finangalo. Pea ke ʻafio mai ko e ʻOtua aoniu, ʻOtua ʻi he moʻui, kae ʻumaʻā e mate. Pea tuku ke mau nofo ʻo fakaongoongo atu ki he ʻAfiona. Pea langilangiʻia ai pē ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Taku meʻa ke tau hiva, fakamolemole, mou meʻa pē ʻi lalo. Ko ʻetau himi fakaʻosi, ko e manatu melie ki he tāpuaki ko ia neongo ʻa e faingataʻa ʻoku tō hotau loto fale. ʻIkai ke tuku mai he ʻOtua ke toe faingataʻaʻia fuoloa ʻa Tākai, ka ʻoku ne maʻu ia ʻa e pale, ʻa e ʻapi mo e kolo, ʻi he kolo ko eni ʻoku tuku mai ʻe he himi ko eni ke tau manatu melie ki ai. 388 himi. Te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai, nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola ʻoku tafe mei he taloni ʻo langi. malumalu ʻo Vaiola, tuʻu hokohoko ʻa e ʻakau. Fua he māhina kotoa, ko e meʻa faitoʻo ʻa hono lau. Hokosia ʻa Vaiola, pea u toki ʻilo ai. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai ha masiva ʻe fai. Veesi fakaʻosi, ko e mala kuo ngata, tupu pē ʻa e monūʻia. Holo ai ʻa e loʻimata, ʻo ngalo ai ʻa e ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola ʻoku tafe mei he taloni ʻo langi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu ʻi heʻetau feohi ʻi he pō ko eni, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tulou atu pea mo e Tāpanekale Koula, mo e falatoka ʻo e lotu. Fakatapu atu ki he fānau mo e fakamoʻopuna Vaea, ʻumaʻā ʻa e fakamoʻopuna ʻi Tuʻi Haʻateiho. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa, ʻIsa, fakatulou atu Tākai. Holo pē hoʻo toka, kae fakakakato e fatongia ʻo e pō. ʻI ai e fakatapu mamae kia Sēmisi Uolota, kae ʻumaʻā ʻa e toenga ʻo e fānau. Pea ʻoku fakatapu ki he uitou, kae ʻumaʻā ʻa e siʻi fānau paea. Fakatulou atu ki he tangataʻeiki faifekau. Pea kiate kimoutolu kotoa pē, kuo tau kamata ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. ʻAtā pea mo e motuʻa ko eni, ke u fakakakato atu ʻa e fakamālō, koeʻuhi ko e kamataʻanga ʻo e failotu kuo tau feia he efiafi ko eni. Fakafetaʻi pē he ʻofa ʻa e ʻOtua, kei tuku mai ha meʻa maʻatautolu ke fakahoko. Pea neongo ko e mōmeniti faingataʻa loto, ʻo uolotaʻa kae ʻumaʻā ʻa e fānau kae pehē ki he uitou. Koeʻuhi ko e efiafi ni kuo fai ʻa e siofia ʻa e fofonga ʻo e pekia ko ē. Pea ko e moʻoni moʻoni ʻa e tala kuo fai ʻe he faifekau he efiafi ko eni, pea mo e folofola moʻui, mo maʻongoʻonga, mo fakalaumālie, ke fakakakato ʻaki e fatongia failotu ʻo e efiafi ko eni. Faifekau, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu. Koeʻuhi ko e uiui matangi pea mo e fakanonga, ʻoku hangē tofu pē ʻa e kamata ʻo e failotu ʻo e efiafi ko eni, ka lingilolo ki ha tahi hou. Neongo pē naʻe fai e puputuʻu e loto e fāmili, kae ʻumaʻā e uitou ko eni, he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻe ʻi ai ha efiafi pehē ni. Ka ʻoku fakatokaʻone ʻe he ʻOtua ʻa hono finangalo ʻi he māmani ʻoku tau ʻi ai. Lolotonga pē ʻetau moʻui ʻoku ʻamate kitautolu. Pea ko e taha eni ʻa e tamai ko eni, kuo aʻu mai ki ai e ui ʻa e ʻOtua, ko e polopolo ia ʻo e loto fale. ʻOku ou fakafofonga atu, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā Uolota, Vāleti kae ʻumaʻā Tōlini, kae ʻumaʻā Ueini, ʻAilini, kae ʻumaʻā e siʻi fānau paea, ʻa e fakamālō lahi atu kiate koe faifekau. Talu e tō ʻa e poʻuli ko eni mo hono toutuʻua ʻe he kāinga kae ʻumaʻā kimoutolu e kau faifekau, ke fai ʻa e fakanonga ki he loto ʻo e loto fale ko ē. ʻOku ʻi ai ʻa e māmāloa, ʻoku ʻi ai ʻa e nonga mo e fiemālie ʻi he loto ʻo e fāmili. ʻA e hoko hoʻomou toutuʻua ʻa e fakaʻeiki, ke ne fakamaʻanu ʻa e loto, ne fonu ʻi he puputuʻu pea mo e faingataʻa. Ko eni kuo toka e tangata ʻi hono tokaʻanga he efiafi ko eni. Pea ʻoku fakamaʻunga mai ki ai ʻa e fāmili ke fakamahino ʻoku ʻi ai haʻatau meʻa, pea ʻi ai haʻatau pule taha ʻoku kei sātai pē ʻa sātai teʻeki ke liua ʻa hono finangalo. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻoku mou kamata, pea mou meʻa mai ke fai ʻetau fakaʻapaʻapa ki he fakaʻeiki ʻo Tākai he pō ko eni. Fakaʻamu pē ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, fakatoka mai ha nonga mo e fiemālie kia Uolo, kae ʻumaʻā e fānau mo e uitou he pō ko eni. Fakalaumālie e hala fononga e pō ko eni, pea teu ai ʻa hono fakahekeheka ʻo e tamaioʻeiki ki he ʻaho ʻapongipongi. Ko ia ʻoku pehē ʻa e kiʻi lea, pea mo e fakamālō ʻoku fai atu kiate kimoutolu ʻi he kamataʻanga ʻo e maʻuʻanga kelesi mo e fakakoloa ʻo e efiafi. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, leveleva ka tatau atu. Kole pē ke u fakatapu ʻa e fakahoko ʻetau polokalama fakafeʻao ko eni. Ko e hoko atu ko eni ʻoku tau taʻimālie, ko ia ʻoku ʻi ai e kau faifekau, ke hokohoko atu pē ʻa e fakalaumālie ʻo e pō ko eni. Hangē ko e ngaahi kupu, ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi maheni, ko e fāmili. Ko e taha ne teu mai e taimi manatu melie, ʻe toki fai e 10. Lolotonga ko ē ʻoku tau ʻinasi he kau faifekau, kole fakamolemole atu. Faingamālie pē faifekau, ʻoku ke fie tuku ha tāpuaki he pō ko eni, ka ke meʻa mai, ʻosi pē ia, ko e hokohoko pē mo e himi, ʻe tau hokohoko atu pē ʻo aʻu ki he ʻosi ko ia e kau faifekau. Kapau ʻe ʻi ai ha taimi te ke hoko mo ku, tau hoko atu ki he kamata leva ʻa e manatu melie. Ka ʻikai ke kamata manatu melie, kae lava ke ʻosi ʻa e fakakoloa e kau faifekau, ʻo fakakoloa e fāmili he pō ko eni. Ko ia pē, pē. Taimi ko ē ʻoku kiʻi ngāue pē ʻo ʻi ai ha faifekau mo hono kiʻi kāingalotu. Te tau mālōlō leva, kae kamata leva ʻa e koeʻuhi, ko e manatu melie, ko e ʻiloʻi pē ʻoku tokolahi e ngaahi maheni mo e fāmili. Fakaʻatā he taimi ni ʻa e manatu melie ke kamata, ʻatā mo e feʻiloaki, koeʻuhi ko e taimi faingamālie ko eni, koeʻuhi ka aʻu atu ʻanai kuo lahi e ngaahi meʻa, ʻoku kole pē ko eni faingamālie pē ʻa e faifekau, pea ʻatā ka ko e lolotonga ko ia, ʻoku ou fakaʻatā atu, moutolu feʻiloaki, meʻa mai feʻiloaki mo ʻetau meʻa fakaʻeiki, pea hangē ko e manatu melie, kuo ʻatā ke kamata ia. Mālō. lelei. Kole pē ke u fakatulou atu. Fale ʻo Kaukauloka, kae ʻumaʻā e siʻi fānau mo e fanga makapuna mei Mapuʻavaea. Tuku muʻa ke fakaopeope atu e kiʻi fakatapu tuʻa ni, Fale Tuʻi Haʻateiho, ʻia Falefisi. Kae ʻumaʻā e fānau mo e makapuna. Pea tuku muʻa ke fakakakau atu, ke aʻu atu ki motu mamaʻo, ʻia Māsila pea mo e kāinga. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku kei tutulu e louʻakau ʻi Kolomanatau. Pea ʻoku kei ʻauʻaufoe e manupuna ʻi ʻUtulangivaka, kae ʻumaʻā e ʻapi ko Tali ki Haʻapai. Faingamālie, tuku muʻa kiʻi faingamālie. Siʻi kau ako tutuku eni ako māʻolunga ʻa Tonga. Ke lava ke fai ha failotu. ʻI heni e tangataʻeiki palesiteni, Mataiasi Halaapiapi. Kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau, Mōsese Taufa. Pea kae ʻumaʻā e siʻi kaungā ako tutuku ʻo Valeti, mo kau fakataha he kolisi tutuku. Valeti, ʻoku mau laveʻi pē ʻoku kei tutulu e kiʻi fuʻu paini leka he hala mate ʻa Lona. Mau mate ʻofa atu kiate koe. Ko e ʻikai ha meʻa ia maʻu he tangataʻeiki palesiteni pea mo e tangataʻeiki faifekau. Ko e ō mai pē ke holoholo e ngaahi loʻimata ʻoku tāfesinoʻi vai he kelekele ʻo e kau māʻoniʻoni. Tulou atu kau faifekau. Kau tatau atu hena ʻo monuka he fakatuʻamelie he ʻaho. Kau salute atu ki he kāinga ʻo Kaukauloka. Tuʻa ʻofa atu. Ke tau lotu. ʻE Laumālie, hifo mai ki homau fale ni. Hāʻele mo mafimafi ʻa e ivi hoʻo kelesi. Haʻu ʻo ʻofakiʻi kimautolu taimi faingataʻa ko eni. Kuo ke hoko ʻemau fakataha ni. Hōifua ai ʻa e ʻAfiona. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hūfanga pē muʻa he fakatapu. Kuo ʻosi ʻaofaki kae ʻatā ke kamata ʻetau lotu ʻi he efiafi ko eni. Kamata ʻaki ʻa e himi 114 ʻo e himi. Tau hiva pē ʻa e ngaahi veesi mei ai ke u lau atu. 114 ʻo e himi. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko ʻemau fufuluʻanga, ʻoku kalangaekina, ko e maʻanga ia, pea ʻataʻataʻaina ki māmani kotoa pē. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa hoku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. Veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni, hā pē ia ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻo e ʻōfononga ʻo e ʻaho ni, Siasi, tau muimui ai he ngaahi lau folofola fakaʻaho, kole pē muʻa ke ngāueʻaki ia ʻi heʻetau lotu ni. ʻIpiseli ʻa Paula kia Tīmote, ʻuluaki e vahe, 12 ʻo e veesi ki hono 17, tuku pē ke u lau atu ia ke fai ʻaki haʻatau poupou ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fakamālō lahi ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko ʻene fetuku mai ʻa e ivi ke fai ʻaki ʻeku ngāue. ʻOku ou fakamālō ki ai foki koeʻuhi ko ʻene lau au ko e tokotaha ʻoku falalaʻanga, ʻo ne fakanofo au ke fai fatongia maʻana. ʻI he kuohili, naʻa ku fakangalikoviʻi mo fakaongoongokoviʻi ia, pea u anga fietaʻa, ka naʻa ne manavaʻofa kiate au, koeʻuhi ko ʻeku fai fakapoʻuli pē hoku ngaahi anga ko ia, pea naʻe teʻeki ai ke u tui au. Ko e ʻofa lahi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻiate au, he kuo ne fakakoloaʻi lahi ʻeku moʻui ʻaki ʻa e tui mo e ʻofa ʻoku tatau pē mo e tui mo e ʻofa ʻaʻana. Hangē ko e lau, naʻe ʻalu hifo ʻa Kalaisi ki māmani ʻo fakahaofi ʻa e kakai angahala. Ko e lau ia ʻoku moʻoni pea falalaʻanga, pea ko au ʻa e fai angahala lahi taha. Ka naʻe manavaʻofa ʻa e ʻOtua kiate au, koeʻuhi kae hāsino ʻi he fuʻu angahala lahi taha ko au ʻa e kātaki taʻefakangatangata ʻa Kalaisi Sīsū. Pea ko ʻene fai pehē, heiʻilo ʻe tui ai ha niʻihi kia Kalaisi ʻo maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Tauange ke fakahikihikiʻi ʻo fakalāngilangiʻi ai pē ʻa e ʻOtua pē taha, ʻa ē ʻoku ne ʻafio ai pē ko e Tuʻi taʻehāmai mo taʻengata. ʻĒmeni. Folofola ʻa hotau ʻEiki. Tapu pē ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu atu kia ʻAsila Pelua, ʻa matāpule. Tapu atu ki he faifekau, Faifekau Jason Kioa, Toketā Jason Kioa, kae ʻumaʻā ʻa e siʻi kau faifekau, tau kau fakataha heni ʻi he ʻaho ni. Siasi, pea pehē foki ʻa e fakatapu ki he sino ʻo e pekia, tākai tuʻuholoaki ʻo ʻuhinga ai ʻetau fakataha heni. Tapu ki he fahu, kae ʻumaʻā ʻulumotuʻa. Tapu ki he Palesiteni Kositutuku, ʻAko Māʻolunga ʻo Tonga, Mataiasi Halaapiapi, pea pehē ki he kau Kositutuku hono kotoa pē. Ko e fakapapālangi foki heni he kelekele ʻoku tau fakataha ni. ʻA ko e kelekele ʻo e kakai tuʻufonua ʻo e fonua ni. ʻOku ʻi ai e faingamālie ko eni, fai ʻetau kiʻi poupou. Koeʻuhi ko e ui ʻa e ʻOtua, kuo fai maʻa tākai tuʻuholoaki ʻi he ʻaho ko eni. Kimuʻa ai tuʻu muʻa ke fakahoko atu, hala atu muʻa ʻa e fakahoko atu e pōpoaki fakaungamamahi ʻa e Sea ʻo e Tonga National Conference, Faifekau Feke Kamitoni, pea pehē foki ki he Tokoni Sea, Faifekau Vala Motupalu, mo e fāmili ʻo e TNC, ʻiate koe Valeti kae ʻumaʻā Ika, Tolini kae ʻumaʻā ʻa e fāmili hono kotoa pē, koeʻuhi ko e faingataʻa ʻoku tonu ʻi homou loto fale. Tukuange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ʻomi ha ivi, fakaivia ʻaki kimoutolu ʻi ʻi he taimi faingataʻa ko eni. Kāinga, ko e lēsoni naʻe lau maʻa kitautolu, ko e taha ia ʻa e ʻipiseli ʻa Paula kia Tīmote. Ko e talanoa foki ʻo e ʻipiseli ko eni, hanga ʻe Paula ʻo tala kia Tīmote ʻa e anga ʻene fononga. Hangē haʻane talanoa moʻui kiate ia, mo e ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻene moʻui. ʻI he paaki ko ia ʻa Molitoni, ʻoku hā ai ʻa e hanga ʻe Paula ʻo talaange kia Tīmote ʻa e taʻimālie ʻene moʻui ʻi he meesi pea mo e kelesi ʻa Sīsū Kalaisi naʻe opeope mai ʻo ʻinasi ai ʻa ʻene moʻui. Pehē ʻe Paula, ko au, ko e tokotaha au ia, tokotaha naʻe kovi. He naʻe hanga ʻe au ia ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e lotu ko eni. Fakaʻikaiʻi ʻa Sīsū Kalaisi, pea mo e lotu moʻoni naʻe haʻu mo ia. Naʻa ku lau koviʻi ʻa e ʻOtua, naʻa ku fakatangaʻi ʻa e lotu, pea ko e tokotaha pauʻu au. Ko au, he lau ʻa Paula, ko e tangata kovi taha au. Kae tālunga, tālunga pea mo e meesi ʻa e ʻEiki. Ko ia pē, naʻe ʻikai te ne lau ʻeku talangataʻa. Naʻe ʻikai te ne lau ʻeku lau kovi kiate ia. Ka naʻe aʻu mai ʻa ʻene meesi kiate au. ʻO ne lau au ko e tokotaha falalaʻanga. ʻO ne lau au ko e tokotaha ke ʻomi ha lakanga ki ai, ʻa ia ko e lakanga fakaʻaposetolo ia. Pea kia Paula, ʻoku tau kiate ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai mai maʻana. Ngāueʻaki ʻe Molitoni ia ʻa e kiʻi foʻi lea ʻoku pehē, naʻe mātuʻaki ope mai, ope mai ʻa e kelesi hotau ʻEiki kiate au. Neongo ʻoku fakatonga pē ia, ko e lahi ʻaupito, ʻaupito. Ka ʻoku hanga ʻe Molitoni ia ʻo ngāueʻaki ʻa e kiʻi foʻi lea ko eni, ʻoku ope mai ʻa hoʻo kelesi kiate au. ʻOku lave ai. Talanoa foki ʻo e ope ʻoku tau meaʻi pē, ʻoku hangē ia ko ʻetau nofo fakakaungāʻapi ko ē ʻi Tonga pe pehē pē ʻi heni ʻAositelēlia, ko e tupu ha fuʻu ʻakau ʻi hoto ʻapi, pea ʻalu ia ʻo tupu ʻi ho fuʻu lahi, ʻo kaukaua, ʻo ope atu ia ki he ʻapi ʻe taha. ʻO hangē ia ha kiʻi hala ke te ʻalu ai kita ki he ʻapi ʻe taha. ʻI he tafaʻaki ʻe taha, kapau ko ha fuʻu mango ia ʻoku fanga fakatapu, ko e taimi ko ē ʻe fua ai, he kuo ope mai foki ia ki hoto ʻapi, ko ʻete maʻu ai pē kita ʻa e mango fiefia. Hangē naʻe pehē ʻa e fakakaukau ko eni. ʻA e ope mai ʻa e kelesi, pea mo e meesi ʻa e ʻOtua, ʻo lave ai ʻa e laumālie ʻo Paula. Ko e fuʻu ʻakau ia ʻoku talanoa ki ai e himi ʻa e Uēsiliana, 376. Vakai he Lami ʻa e ʻOtua ʻi he ʻakau. Naʻe tuki faʻo hono nima ʻi he ʻakau. Naʻe hoka taoa ia hono vakavaka ʻi he ʻakau. Pea lilingi hono taʻataʻa ʻi he ʻakau ko ia. Ka ko e ʻakau naʻe ope mai mei taimi ki ʻitāniti. Pea kuo taimālie ai. Taimālie ai ʻa māmani kātoa. Ko e ʻuhinga ia naʻe pehē ai ʻe Paula ʻi heʻene talanoa ko eni kia Tīmote. Naʻe haʻu ʻa Kalaisi ki māmani koeʻuhi ke fakamoʻui kitautolu ko e kakai angahala. Ko e ope mai ko ia, taimālie ai e moʻui ʻa Paula. Mālie e talanoa ki he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea kapau te tau pehē ko e hā ʻene talaloto mai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Ko hono moʻoni, hangē ko ia kuo tau fanongo ki ai, ʻa e ʻalu ʻene fononga, pea aʻu ʻo ne ʻilo ʻa Sīsū, ʻo ne aʻusia ʻa e lave mai ʻa e meesi, pea mo e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻo moʻui ai hono laumālie. Talaloto ʻa Paula naʻe fai kia Tīmote. Tīmote, ko ʻeku moʻui ē, pea naʻa ku taʻimālie he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui pē ko e lea ia ʻa Tākai kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko ʻeku moʻui ē, naʻe lave ʻi he ope mai ʻa e kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate au, ki he fāmili, ki he fānau, ki he kau kolisi tutuku, ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. Mālie e talanoa ʻa Paula. He ʻoku pehē ʻe Paula, ʻoku hoko ʻene ngaahi ngāue naʻe fai ke hangē ʻoku hulungia ai ʻa e kātaki lahi ʻa e ʻEiki. Excuse me. Kātaki. Pea neongo ʻa e lahi faufaua ʻa ʻene kovi, ka naʻe lahi ange pē ʻa e kātaki ʻa e ʻEiki ʻi heʻene ngāue mai kiate ia. Pehē foki, ko e ʻapiako taʻelotu hotau ʻapiako. Ka ʻoku fakaʻamu pē ke tau ʻilo, ke tau manatuʻi, neongo pe ko e hā ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui, ka ʻoku hangē ko e talaloto ʻa Paula, ʻoku kei hulu ʻānoa pē ʻa e kātaki ia ʻa e ʻEiki ʻi heʻene ngāue mai kiate kitautolu. ʻI ai ha ʻaho ʻo tongia ai hotau loto he ui ʻa e ʻEiki, tau tali ko au mo e fiefia. He hoko ia ko e tāpuaki kiate kitautolu. Fakafetaʻi ko e talaloto ia ʻa e tamaioʻeiki ni ʻi heʻene fononga. ʻOua te mou sio ki hoku ʻaneafi, ka mou sio ki he kolosi. Sio ki he kolosi, ki he ʻakau ʻoku opeope mai mei ai ʻa e kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo tau ʻinasi ai. Fakafetaʻi ko e ʻofa ko ia. Tau hanga atu ki he mate pea mo e loto fiefia pē, mo e loto ʻamanaki. He neongo ko e ngataʻanga ia ʻo e feohi ʻi he māmani ko eni, ka koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku ne ʻave kitautolu ke feohi taʻengata pea mo e ʻOtua. Kotoa ange ke kei hoko ai pē ʻa e kelesi pea mo e ʻofa ko ia, ke kei hoko ai pē ia ʻo lauikuonga pea taʻengata, ʻo ʻoua naʻa toe ʻi ai ha meʻa te ne fakauouaʻi ʻa e kelesi taumamaʻo ko ia ʻa e ʻOtua, kuo ne ʻomi ke tau ʻinasi ai, hangē ko ia kuo ʻinasi ai ʻa Tākai he ʻaho ko eni. Talamonū atu ki he fāmili, moutolu ki he fahu, fahu mālō, ʻai ke maʻu ho meʻaʻanga. And happy birthday too. Neongo ko e ʻaho ʻo fāʻeleʻi eni, ʻoku ke kei fai pē fatongia. Fakamālō ki he ʻOtua ʻi heʻene ʻatu ivi maʻau ke fai ʻaki ʻa ʻetau ngāue. Kole pē muʻa ke tau hiva ʻi he himi ko eni, 535, 535 ʻo e himi, ko e himi ʻo e talanoa ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa hulu, sio ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa. Ka feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga mo e lōloa he ʻofa na. Fakahulu, Siʻi ʻofa ʻEiki. Ko hai ha taha te ne faʻa ʻaʻau? Kau fie tala hano konga siʻi. ʻOfa ne kumi ki he hia ko au ʻo fakaofi. Ko e ngeʻesi puau he hono ai, ʻa e meʻa ʻaonga ʻoku ou feia atu. ʻE te lelei kotoa pē ko e foaki, ʻo tala ai pē ke te haʻu mo haʻu ʻo ʻutuange. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au, ʻo taki ki he matavai moʻui. Ke u toutou utu ai ʻo nofo maʻu, pea u mātā ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Hiva he veesi fakaʻosi, ʻosi au kole pē ke tau lotu, ka te u toki fakaʻosi atu ʻetau lotu, tau toki hoko ai ki he lotu ʻa e ʻEiki. Pea ka ʻiloange te u sioa ʻa Sīsū tonu ʻo femātaaki. Te u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, maokupu, ivi lahi he ʻofa hulu. Lotu pea tali mai ʻetau lotu. Hello. ʻOfa ʻAfiona, uopi mai. ʻOfa hulu ʻAfiona. Hello. Tau kotoa pē. Fakafetaʻi. Mahulu atu kelesi ʻAfiona mo e tuʻunga ia. Ko ia ʻoku lau ko e koloa ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻIo. Hello. ʻIo. Hello. ʻIo. ʻOtua Māfimafi, mau hanga atu ki he ʻAfiona ʻi he fiefia lahi. He mau ʻilo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻOtua ka ko koe pē. Ko koe ia naʻa ke ngaohi ʻa langi mo māmani. Ko koe ia naʻa ke ngaohi kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Pea naʻa ke ngaohi kimautolu ke mau toe iku atu pē ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi, ko koe pē ia ʻa e kamataʻanga, ko koe pē ʻa e ngataʻanga. Fakafetaʻi ʻOtua, koeʻuhi he ʻoku kei tuʻuholoaki ai pē ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko e māʻoniʻoni ko ia ʻoku mau fakatahataha ai ʻi he efiafi ko eni, ʻi he malumalu ho fale, fai e taliui, ʻi he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, fai mo e siʻi tākai tuʻuholoaki. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu kiate koe. ʻIo, ʻoku tangi homau loʻimata, koeʻuhi he ko homau ʻofaʻanga. Pea hangē ko e tamaioʻeiki, ko e tamai, tau manatu ki he tangi ʻa Tēvita ʻi he mate ʻa ʻApisalome. Taumaiā. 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 ʻAlu au ka ke nofo koe. ʻOku pehē ʻa e tangi homau loto ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko homau vā fakaetangata naʻe fakatupu pē he ʻAfiona. ʻI he taimi tatau, ʻe ʻOtua, ʻoku mau ʻilo naʻa ke ngaohi kimautolu ʻi he sino, ka mau iku ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate koe Sīsū. Pea ʻi he tafaʻaki ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia pea mo e fakaʻamanaki ʻi he fanongo ki he fononga naʻe fai hoʻo tamaioʻeiki. Pea ʻoku mau lotu ʻi he fiefia mo e taʻetoeveiveiua ʻa ʻene maʻu hono fakamoʻui ʻiate koe Sīsū. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi lahi atu ki he ʻAfiona, he mau ʻilo ʻoku ke fakafaingamālie ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ope mai hoʻo kelesi, he ope mai hoʻo ʻofa ʻo mau ʻinasi ai. Pea ko e pole ia, ko e ui ʻa e ʻaho ni kiate kimautolu, ko e kelesi, pea mo e meesi ko ia, ko e ʻofa ko ia, ʻoku ʻiate kimautolu ia ʻi hamau ʻaho peheni ʻi he kahaʻu na. Ko homau tali ko au, pea mo e loto fiefia lahi ke mau ō atu ʻo feʻiloaki pea mo e ʻAfiona. ʻEiki, fai tokonia mai muʻa siʻi tangataʻeiki Volta, siʻi uaifi, siʻi valeti, kae ʻumaʻā e tokoua mo e fanga tokoua, siʻi fāmili hono kotoa, ʻio ʻa e fahu, ʻulumotuʻa. ʻEiki, mau hanga atu ki he ʻAfiona. ʻOmi ha ivi meiate kimautolu ke fai ʻaki e fononga ko eni. Mau hanga atu kiate koe, ko e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā e Kolisi Tutuku hono kotoa pē. Niʻihi eni ʻoku mau lava mai ke fakafofonga mai ʻa e ʻofa ki he kaunanga ko eni, ka ko e kaunanga tōnunga he ngāue. Meʻa kotoa pē, pea ʻoku hiliō ʻa e faitotonu, pea ʻoku mau fiefia ai, koeʻuhi ko e ivi ia ʻo e kakai ʻoku nau ʻilo ʻa e ʻAfiona. ʻOku ngāue ia pea taʻimālie ai ʻa māmani kātoa. Mau hanga atu ki he ʻAfiona, fai tāpuekina mai siʻi ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻoku nau ʻuna loto mai ki he mōmeniti ko eni. ʻEiki, mau hanga atu ki he ʻAfiona. Tuku muʻa ke ope atu kiate kinautolu ʻa e kelesi ʻa hoʻo ʻAfio. Tau fononga mo koe toenga pō ko eni. Hifo ai pē ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fai homau tataki. Naʻa tuʻa atu siʻi ongo faifekau kae ʻumaʻā teuteu e malanga fakaʻeiki he pongipongi na, ʻe fakahekeheka ʻa hoʻo tamaioʻeiki. ʻOmi ha ivi ʻe ʻOtua. Fakamānavaʻi kinaua ʻi he ngāue mamafa ʻoku ke tuku ki hona uma. ʻEiki, mau hanga atu kiate koe, talia mai ʻa e ngaahi lotu kotoa pē kuo hake atu ni. Tuku ʻe ʻOtua ke langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea mo ʻetau hiva pē ʻa e veesi he himi ko eni, 610 e himi, 610. ʻOi, ke u tala hoku monū, te maʻu ʻa e fanauʻi foʻou. Hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ē, ʻeku koloa, te ongoʻi he taimi kotoa, fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Veesi fakaʻosi. Siʻi Laumālie kuo ne hū, hoko loto ni ke fai hono teu. Fakamoʻui hono mahaki, lingi ʻa e fiefia ʻo langi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi kitautolu kotoa pē ia ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Tapu pea mo e nonga, tokoʻanga tapu ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Tuku ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tuʻunga fakatalutalu ʻoku ʻatā ki ai ʻa e ʻapitanga tangi ni ke fai ʻa hono fakatapua. Pea holo pē hoʻo toka tākai. Kae ʻatā pea mo e motuʻa ko eni ke u fakakakato atu ʻa e fakamālō ʻi he efiafi. Teʻeki ke fai ʻa hono fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ko eni, tau fakafetaʻi kotoa pē ki he Tuʻi ʻo langi ʻi he ope mai ʻa ʻene ʻofa ʻo hangē ko e tokanga mavahe kuo fai ʻe he fakanonganonga ʻo e efiafi ko eni. Toʻo pea mei he huhoʻi folofola ke fai ʻaki ʻa hono tākai ʻa e loto pea mo e ʻamanaki ʻo e fāmili. Tuku muʻa Faifekau ke u fakamalumalu atu koeʻuhi ko e lēsoni pea mo e tala-ʻOtua kuo hake he ʻoletale he efiafi ko eni ʻa e mahuʻingaʻia pea mo e koloaʻia pea mo e māfana kuo feia he fāmili. Tuʻu hokohoko ʻa e ngaahi pōpoaki talamonū ʻo e ʻaho ko eni, ka ʻoku kei ulo e fofongaʻi folofola, ko ia e maka moʻui, fai ai ʻa e fakaongoongo ʻo e ʻaho ko eni. Tuku muʻa ke u fakakakato atu ha fakafofonga atu, Uolotā Kaumaʻumotuʻa, Pahua ʻUmaʻā, Uitou, ʻa ʻUmaʻā e fāmili tautonu, ʻa e houngaʻia ʻi hoʻomou meʻa mai he efiafi. Fakamālō lahi atu Faifekau, koeʻuhi ko e taki tonu kuo ke fakahoko he efiafi ko eni. Ke makatuʻunga ʻi he ʻofa, pea foʻi ngāue fakataha kuo fai he Kolisi Tutuku, ʻoku mou ʻi heni ai he efiafi ko eni. Fakamālō lahi atu ki he Palesiteni Kolisi Tutuku, Aka Māʻolunga Tonga, Kae ʻumaʻā kimoutolu ʻa e ngaahi fofonga ʻeiki, ʻoku mou fakafofonga mai e koeʻuhi ko e Tonga Hai ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou laveʻi ʻa e makatuʻunga hoʻomou ʻi heni, koeʻuhi ko e ngāue fakataha pea mo Vāleti. Toki mahino kiate au kehekehe e ʻaho ni pea mo e toka ʻoku fai. Tā ko ē naʻe ako Tonga Hai ʻa Tākai ia. ʻOku mou ʻilo e siate folau ʻa e Tonga Hai, ko e kihe lelei taha. ʻAho ni, naʻe feinga ʻa Tākai ʻi he māmani ko eni ke lavaʻi ʻene sivi, ke hū ai ki ha feituʻu ke fakamaama hono ʻatamai. ʻAho ni, ko e ʻEiki, ʻoku ʻikai pehē ʻene sivi. ʻOku ne toʻo e lelei taha ʻo e ʻaho ni, ko e poloʻuto ia ʻo e fāmili. Hū ʻa Tākai ki hēvani he ʻaho ni. Ko e feituʻu ia ʻoku fakatoka ki ai hotau loto mo ʻetau ʻamanaki. Kātoa, fakamālō lahi atu kiate koe. ʻE kei taki fononga, pea mo hono pukepuke ʻa e kolisi tutuku, ʻa e lelei taha. Naʻe mahino kimoutolu ia ʻi hotau fonua. Naʻe filifili kimoutolu ke fakamaama, naʻe lelei ʻa e tuʻunga naʻa mou ʻi ai. Ka ko ʻetau kau ʻi he efiafi ko eni. Pea neongo ʻoku ʻai tauangaʻa e ʻapi ko ʻUtulangivaka, matangia Pupuapuhi, ka ʻoku ʻai tauangaʻa e funga holoi pēpē he ʻaho ni. Koeʻuhi ko ʻene fānau tama. ʻIo, ko eni ʻa e lelei taha kuo toʻo ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ne toʻo he lauloto, pe te ne toʻo he paʻikele, ka ne toʻo he lau mukamuka, feʻunga ia pea mo e puleʻanga ʻoku fai ki ai ʻetau fetuʻu. Ka ko ia ʻoku pehē ʻe fakamālō atu kiate kimoutolu, faifekau, ʻa e kau kolisi tutuku, ʻikai ke ʻi ai ha lea ia feʻunga ke fakafofonga atu ʻaki. Uoʻotā kae ʻumaʻā e fānau mo e uitou mo e fānau paea. Fahu kae ʻumaʻā e ʻū motuʻa. Fakamālō loto houngaʻia atu kiate kimoutolu. Tuku mo fai lā e ngaahi fatongia ʻa mou ʻi heni, ke tau kaungā tengihia ʻa e mole ʻoku fai. Neongo ko e mole ʻoku hoko ki he fāmili, ka ko e fakakoloa ia ki ʻitāniti. Pehē ʻa e kiʻi lea, ka mo e fakafofonga atu e fakamālō ʻo e efiafi. Leveleva kau tau. faingamālie ko eni, ngaahi failotu ko eni, ʻoku ʻatā e kiʻi teuteu ʻa e fānau tuʻa. Meʻa atu pē ʻo ʻai ha vai mafana, ʻai, ka hoko atu pē, ʻi ai e fakalea mai fānau, maʻu ʻenau teuteu, kātaki kimoutolu ko ē, meʻa atu pē, meʻa mai, ʻoku ʻatā pē e tēpile, ʻo teuteu e fānau, pea hoko atu pē mo ʻetau fakafeʻao, mālō. Ke tau lotu. Huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku ke ʻAfiona ke kei hokohoko atu ʻa e ngāue Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. ʻI he ngaahi failotu kotoa pē ʻoku mau fai, ke langilangiʻia ho huafa. ʻĒmeni. Tuku pē muʻa ke momeniti ko eni ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato hotau fonua, naʻe ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā kiate au ke fai pē haʻatau failotu. Pea lele mai motuʻa ni pea mo e kiʻi kau ngāue naʻa mau ngāue fakataha ai pea mo e matākai. Pea ʻoku ʻi heni e kiʻi kau ngāue ko ia. Mau ō mai pē ke fai pē haʻatau lotu pea mo e fāmili. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe hoko ko ha tāpuaki ki heʻetau ngaahi moʻui. ʻOku ou fakaʻamu ke tau hiva mai e kiʻi foʻi hiva, ʻOku ʻi ai ha kolo fungani, teuʻi mai e kakai ʻoku nau tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻoku ʻi ai ha kolo fungani, ʻoku ui ko hēvani, kuo teuʻi maʻa e kakai te nau tali ʻa e ʻEiki. ʻIkai ʻi ha ngāue lelei, telia naʻa polepole ai. Talaʻofa pē ʻa e Tamai, fou ʻia Kalaisi. ʻIo, te u hiva fiefia ke ʻilo ʻe he kakai kotoa ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻiate au. He kuo u fononga ki Selusalema Foʻou. Te ke lava ki ai ʻi haʻo fanauʻi foʻou. ʻI ai te u hiva fiefia ki he Tuʻi taʻeliu, ʻinasi ʻo e māʻoniʻoni, ko e fiefia ʻi he moʻui. ʻIkai ha ngāue lelei, telia naʻa polepole ai. Mo e talaʻofa pē ʻa e Tamai, fou ʻia Kalaisi. ʻIo, te u hiva fiefia ke ʻilo ʻe he kakai kotoa ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻiate au. He kuo u fononga ki Selusalema Foʻou. Te ke lava ki ai ʻi haʻo fanauʻi foʻou. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku kole pē te u lau pē ʻa e folofola, pea te u fai pē ha kiʻi fakalotolahi mei ai. ʻOku hā ia mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai, ʻuluaki vahe, Filipai vahe ʻuluaki, veesi hono 21 ki he veesi hono 23. Veesi 21 ki he veesi ko ia hono 23. ʻOku peheni hono fakalea: Ko e moʻui kiate au ko Kalaisi ia, kae ʻaonga lahi ʻa e mate. Pea kapau te u moʻui he sino, ko e fua eni ʻeku ngāue. Ka ʻoku ʻikai te u ʻilo ʻa ia kuo u fili ki ai. He ʻoku ou ʻefihia au ʻi he meʻa ʻe ua. ʻOku ou holi ke u ʻalu ke u ʻia Kalaisi, ʻa ia ʻoku lelei lahi ʻaupito. ʻOku ou holi ke u ʻalu ke u ʻia Kalaisi, ʻa ia ʻoku lelei lahi ʻaupito. ʻI he paaki ko eni ʻa Molitoni, ʻoku toe fakalea tatau pē, ka ʻoku toe kiʻi hangē ʻoku toe kiʻi maama ange hano ʻomi ko eni. Veesi hono 21 ki he veesi hono 23. He ko e meʻa kia kita ʻete moʻui ko Kalaisi ʻatā. Pea ko ʻete pekia ko e ʻāsili hoto fakakoloa. Pea kapau ko ʻeku moʻui atu ʻi he kakano, kapau ko e meʻa ia ʻoku tuʻu ai, maʻu ai ʻa e fua ʻo e ngāue, pea tā ʻoku ʻikai te u ʻilo pe ko e hā te u fili ki ai. Ka ʻoku fetohoaki au ʻe he meʻa ia ʻe ua. ʻOku huʻu hoku loto ke u tuku folau atu ʻo nofo mo Kalaisi, he ʻoku lelei lahi hake noa pē ia kiate au. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e kiʻi folofola ko eni te u kiʻi vahevahe fakalotolahi kiate kitautolu mei he kiʻi folofola ko eni. Ko e taha eni ʻa e tohi ʻa Paula ki he kakai ʻi Filipai, lolotonga ia ʻe ʻamanaki ko ē ke fakapoongi, pea lolotonga ia ʻene nofo pilīsone ʻamanaki ke fou atu, naʻe ʻilo pē Paula kuo pau ke fou he hala ko ia ʻo e pekia. Pea ko eni ʻene tohi ʻi he tohi Filipai, ko e meʻa kia kita, ko ʻete moʻui ko Kalaisi ʻatā. Fakafetaʻi. Pea ko ʻete pekia, ko e ʻāsili ai hono fakakoloa. Meʻa lalahi ʻe ua, ʻoku ou tui ʻoku tau lolotonga moʻui, ko e fakakoloa taha ʻetau moʻui ke tau ʻia Kalaisi. Hangē ko e paaki motuʻa ʻoku tala mai ai, ko e moʻui kia kita ko Kalaisi pē. Fakafetaʻi. Pea kapau ʻoku te pekia, pea ʻoku ʻāsili ai hoto fakakoloa. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ko e faingamālie ʻo ʻetau feohi ʻoku fai. Meimei ke, mei he kamataʻanga mai ʻo e taʻu ni, lava ke u feohi ai pea mo e tamai ko eni. Ngāue fakataha pea mo hono kiʻi foha ʻe taha. Pea ne fakaafeʻi au. ʻOku fai ai kiʻi lotu honau ʻapi. Pea ko e taimi naʻa ku lele atu mo hoku hoa ki ai, mau feohi. Ko e meʻa eni naʻa ku ʻilo ʻi he moʻui e tangata ko eni. ʻI ha taha kai, ko e feohi mo e ʻEiki. Hangehangē nai ia kiate au, ne fakalotolahiʻi ʻetau moʻui, lolotonga ʻetau moʻui ʻi he māmani ko eni, ko Kalaisi ʻatā pē. He ko e ʻaho ko ē ʻo e pekia, ʻāsili ai hoto fakakoloa. ʻOku lau ko e koloa ʻo e pekia. He ʻoku te ʻilo, naʻa te feohi mo Kalaisi ʻi māmani. Naʻa te ʻiloʻi ʻa Kalaisi. Feʻunga mo e meimei ke māhina nai ʻe nima ma feohi mo e tangata ko eni. Sāpate kotoa pē ʻoku ou ʻalu atu. Mau hiva. ʻAlu atu mo ʻeku kiʻi kīpooti. Tā, pea mau hiva. Māfana homau loto ʻi he feohi pea mo e ʻEiki. Pea ko e koloa mahuʻinga ʻoku ʻomai kiate au ʻi he folofola ko eni. Naʻe lea ʻaki ʻe Paula meʻa ko eni. ʻOku ou fili ki he meʻa lalahi ʻe ua. ʻOku ou fili ke u ʻalu, pe te u folau, ke u ʻia Kalaisi. ʻA ia ʻoku hoko ko ē he ʻaho ni. Folau ke ʻia Kalaisi. ʻUluaki ia, ua. Pea ʻoku ou fili foki ke u nofo heni, he ʻaonga ia ki he fāmili. ʻAonga ia ki he kaungā Kalisitiane. ʻAonga ia ki he ngaahi kaungāmeʻa. ʻA ia ʻoku tau fakatātā mai ko eni. Ko ʻene ʻaonga eni. Ko ʻetau fakataha kotoa pē heni. ʻIkai ke ngata pē ko e fāmili. ʻO vale mo toe tuʻu heni. Pe naʻe anga fēfē. Ko e ʻaonga ia ʻo e feohi pea mo Kalaisi. Ke tau feohi atu pē mo e kaungā Kalisitiane. Ke tau feohi atu pē mo e kakai. He ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku anga maheni ki ai ʻetau moʻui. Ko ʻetau toki ʻilo pē tautolu ia. Ko e siasi, siasi hā ē. ʻOku ou mālieʻia ʻi he ʻipiseli, ʻoku ʻomai pē fakafehoanaki mo e feohi fakamuimuitaha pea mo Tākai. Fakaafeʻi au hono foha ʻoku fai e lotu honau ʻapi. Pea ʻoku ou tui au ia, ko e meʻa naʻa ku fanongo ʻi he tangata ko eni. Sione vahe 4, veesi hono 24. Pehē ai ʻe Sīsū, ʻe hoko mai ʻa e ʻaho, heʻikai ke kei fai e lotu ʻi falelotu pē, pe ʻi Selusalema, kae fai e laumālie mo e moʻoni. Pea ʻoku ou tui au ia, naʻa ku ʻalu atu au ia ʻo feohi mo e tangata ko eni, pea u ʻilo ai, tā ko e ʻEiki ia, ha feituʻu pē ke tau feohi mo Kalaisi. ʻA ia ko e meʻa naʻa ne fili ki ai, ke feohi mo e fāmili. Lea ko ē ʻa Paula, ka ʻoku ou fili ki he meʻa ʻe taha. Tukuange au ke u ʻalu, ke u feohi mo Kalaisi. Hangē ko e hiva ʻoku tau fafanongo ai, what a day that will be. What a glorious day that we will see Jesus. Mata ki he mata, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e lea ko ia ʻa Paula heʻene ʻipiseli ko eni. I choose to live to be with Christ. Another one says, I choose to live because for my family, for our friends, not for us only. Hangē ko e malanga naʻa tau fanongo mei ai ʻi he faifekau na. ʻOku ope atu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻE ko tautolu pē ʻoku tau hanga ʻo taʻotaʻofi he. Ko e ʻOtua ʻoku ope atu. Ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu ʻi heni, ko e ngāue ʻa e ʻEiki. Fakafou he tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ko eni. Meʻa ʻe ua ʻoku fili ki ai. Pea ʻe ʻaonga ia. Hangē ko e lau ko ē ʻipiseli ko eni, kiʻi folofola ko eni, ko e moʻui kiate au ko Kalaisi ʻatā pē ia. Pea ʻe hā fua, ko e fua eni ʻeku ngāue. Ko u ʻi heni, kamata ke fehuʻi. Naʻe ʻikai fēfē tuʻu e motuʻa ko eni heni. Ko e fua ia e ngāue ʻa e ʻOtua fakafou ʻi he tamaioʻeiki ko eni. Fetaulaki ai pea mo e tamai. Uota. He kiʻi loto fale ko eni. Fetaulaki ai pea mo e fānau. Fetaulaki ai pea mo e uitou. Fakamolemole pē. Ko e fakalahi ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Kāinga. Ka ʻi ai ha faingamālie, tuku ke ʻaonga hangē ko e lea ʻa Paula. Ko e ʻaonga eni ʻeku ngāue, ko e fua eni ʻeku ngāue. Ke aʻu atu ki he kakai. ʻIkai ke ngata ʻi he fāmili, ka ke ope atu ʻa e fakaʻeʻa ʻa e ʻEiki ki he ngaahi feituʻu. ʻOfa lahi atu, Tākai. Ko e ʻaho ni, kei fai pē fatongia. Neongo ʻoku ʻomai koe ʻi he feituʻu feohi fakalaumālie, ka ʻoku kei tulimui mai pē mo e kiʻi kau ngāue ke fai pē hotau lotu fakaʻosi, fakataha mo e fāmili, fakahū pea mo e kāinga, ʻulumotuʻa. Meʻa ʻe ua naʻe fili he tamaioʻeiki ko eni, hangē ko e lea ko ē ʻa Paula. ʻOku ou fili ke u ʻalu ā, folau ā, ke u ʻia Kalaisi. Ka neongo ia fāmili, lolotonga e kei moʻui, ʻe lelei kia koe ko Kalaisi pē. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ko e faingamālie. Fakamoʻoni pē he efiafi ko eni ke fakalahi ʻetau moʻui. Hangē ko e ngaahi vahevahe kimuʻa, ko ʻetau moʻui, moʻui teuteu pē. Nofo maʻu ʻia Kalaisi. He ko e feituʻu te tau iku ki ai. Talamai ʻe Hepelū vahe 12 veesi hono 2. ʻO sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻetau tui. ʻĒmeni. Ko e kole pē miniti ko eni, fakamolemole, ʻe tau hiva mai ʻa e ngaahi veesi ʻi he fā, ʻa e Kalisitiane ʻoua ʻe loto siʻi, fakamolemole pē, ke tā mai himi ko ia, pea ʻoku ou fakaʻamu mo e miniti ko eni. Hangē ko ʻeku lave ko ia ʻanenai, ko e motuʻa naʻe ʻalu pē mo e kiʻi kīpooti, tā meʻa ko ia. Mo feohi māfana, ka ʻoku ou kole pē, tau hiva mai himi ko ia. 545, mahalo pē. Kalisitiane ʻoua ʻe loto siʻi, pea hili ko ia, fai leva ʻetau lotu. Pea te u toki fakaʻosi. ʻOku ou fakaʻamu ke tau lotu kotoa pē ʻi he kaveinga ko eni. Ke ʻaonga ʻeku moʻui ki hoku tokoua. ʻAonga ʻeku moʻui ki hoku fāmili. Pea ka ʻi ai ha ʻaho hoko mai ʻa e ui ʻa e ʻOtua, lelei ke u ʻalu, ke u ʻia Kalaisi. Ia hono ua. Fakafetaʻi. Hiva kotoa mai pē. Tali mai ʻetau lotu fakamolemole. Fakafetaʻi. ʻIo. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Kei hiki ai pē fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻAfiona. Meʻa kotoa pē ʻoku mau fou. ʻI he efiafi ni ʻoku mau fiefia maʻu pē homau loto, he taimi ʻoku mau ʻiloʻi ai ko koe ʻoku pule aoniu ʻi he moʻui ko eni. Ko e efiafi ni ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tālāfili homau loto ʻi he tuʻutuʻuni mo e pule aoniu ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai ki homau fāmili. Fiefia homau loto ke kei hiki ai pē fakafetaʻi ʻo fakamālō ki he ʻAfiona, ʻo hangē ko e lea ʻa e pēteliake, kei fakafetaʻia ai pē ʻa e ʻAfiona, ko koe pē ia naʻa ke foaki, ko koe pē naʻa ke toe toʻo. Pea ʻoku pehē ai pē homau loto, ʻoku ʻikai ha hanu pe lāunga, ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau ʻilo, naʻe fokotuʻutuʻu pē ʻe he ʻAfiona ke pehē ni. Mau fiefia ʻemau kei kau fakataha pea mo e fāmili ʻi he efiafi ni. Ko e meʻa pē ʻa mautolu ʻoku fai ko e lotu pē mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻi he fai tuʻutuʻuni haohaoa ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai ki heʻemau ngaahi moʻui. Mahino kiate kimautolu ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e fakafiemālie ia. Ko ia ia ʻoku ne ʻomai ʻa e fakafiemālie kiate kimautolu. Mau ʻilo e taʻefiemāvae mo e Tamai ka ko e tokoua ko eni. ʻIkai ke ngata ai ʻiate kimautolu, kae pehē foki ʻa e uitou pea mo e fānau. Mau ʻilo ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai, ʻoku mau tali pē mo fakafetaʻi, he ko e ui ia ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu ki he ʻAfiona ʻi he efiafi ko eni. Fakamolemole ho Laumālie Māʻoniʻoni ke kei ngāngāue mai, kei ʻomai hoʻo melino, kei ʻomai hoʻo nonga, ke nofoʻia ia ʻi he fāmili kotoa ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai ke ngata ʻi heʻemau lotu ʻi he efiafi ko eni, mau kei kole ʻa e ʻAfiona ʻa e tāpuaki mo e fakamonūʻia, ke kei hoko mai ki he fānau ʻo hangē ko e talatalaifale ne mau fakafanongo ki ai mei he tamai ko eni. Mau puke ʻa e mataʻikoloa mahuʻinga ka ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Mau puke ʻa e faingamālie kotoa pē ke mau maʻu ʻa e koloa naʻe tuku kiate kimautolu he taimi ʻo e feohi ʻi he moʻui ni. Ko e moʻoni ko e feohi naʻe ʻia Kalaisi pē ia. Ka ʻi he ʻaho ni ʻoku fai ʻa e fakatetuʻa mo e ʻamanaki lelei ki he feituʻu ʻoku ke teuteu maʻa kimautolu. Talamai hoʻo folofola ʻia Kolose 1 veesi 27, ka ko Kalaisi ʻi loto ʻi heʻemau moʻui, ko e ʻamanaki lelei ia ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ko ia ʻemau fakafetaʻia ʻa e ʻAfiona ʻi he tuʻutuʻuni kuo ke fai ki homau kiʻi fāmili. Mau ʻilo ʻo hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko e ʻāsili ai pē hono fakakoloa ha moʻui naʻe pekia ʻi he ʻAfiona. ʻE ʻOtua, mau fakafetaʻi atu pē ki he ʻAfiona ko e tāpuaki ʻo e efiafi ko eni. ʻEmau fanongo ki he ngaahi folofola ʻoku ʻomi ʻe he kau faifekau. Pea ʻoku ongoʻi ai ʻemau moʻui, ʻemau loto lahi, hono fakaʻaiʻai ʻemau moʻui ke mau kei nofo maʻu ki he ʻAfiona. Mau hanga atu ʻEiki, tāpuekina mai ʻa e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e fāmili. Mau hanga atu ki he ʻAfiona, ke kei ʻomi ʻe he ʻAfiona laumālie fakanonga kiate kinautolu. Tāpuekina mai ʻa e fahu. Mau hanga atu ʻi he efiafi ko eni, ke kei ʻomi ʻe he ʻAfiona e nonga mo e fiemālie. Pea mau lotu maʻa ʻAilini kae ʻumaʻā e fānau. ʻOku ʻikai puli pe unga ki he ʻAfiona. Taimi kotoa pē, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ki he ʻAfiona, feohi ʻoku mau fai. Tuku muʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona ʻi he uitou kae ʻumaʻā ʻa e kiʻi fānau, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. ʻOtua, mau hanga atu ki he ʻAfiona, ʻuhinga mau ʻilo ko e feohi ʻoku mau fai, ko e fāmili ʻa e ʻAfiona. Ko e fāmili ʻa e ʻAfiona, Sīsū. Mau ʻilo, lavea e kupu ʻe taha, kuo ongo ia ʻi he sino kotoa. ʻO hangē pē ʻiate kimautolu ko ha tākoto ʻi he kete ʻe taha. Pehē e moʻui ʻoku mau haʻu ai, ʻe fefakaʻaiʻaiʻaki ʻemau moʻui, ʻo fefakalotolahiʻaki ʻemau moʻui. Mautolu kaungā Kalisitiane mau kau fakataha ʻi he efiafi. Tāpuekina mai ʻa e faifekau mo e teuaki e ngaahi folofola fakamāvae. Mau lotu ki he ʻAfiona, hokohoko atu ʻEiki, ʻoua ke aʻu ki he houa mo e mahuʻinga mau kau fakataha ʻapongipongi na ʻi he fakahekeheka folau ko eni. ʻE ʻOtua, mau hanga atu ki he ʻAfiona. ʻUhi naʻa tō ha taha, ka mau ʻilo ko e ʻOtua tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. Siʻi tāpuekina kotoa mai siʻi kaungā fanongo, kaungā Kalisitiane, kau fononga pilikimi ʻoku mau tuʻu fakataha ʻi he pō ko eni. ʻEiki, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ke mau haʻu ai, ke hiki pē ʻAfiona, ke māʻolunga taha pē ʻAfiona. Fakakakato mai ʻa e lotu mo e hū ʻoku fai ʻi he efiafi ko eni. Mau kole kotoa ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ke ako ka mau ka lotu pea ke mau pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa. Hoko mai hoʻo pule. Hangē ko ia ʻi he langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu fakapehu. Pea ʻoua naʻa tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili. ʻOku ʻi ai e pule, mo e mālohi, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke maʻu ʻo fai ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatulou atu pē. Toka ʻoku meʻa. Tulou atu Taʻahine Fahi. ʻUlumotuʻa kae ʻumaʻā Volota, kae ʻumaʻā e fānau mo e fāmili. Kae ʻumaʻā e ngaahi fofonga ʻeiki kotoa pē kuo tau feohi ʻi he pangai ʻo e ʻEiki he efiafi ko eni. Fakamolemole atu naʻa mou ngaloa ha fakatapua ke aʻu atu. ʻIsa. Fakatapu atu ki he faifekau, Pauhiva. Pehē foki ʻeku fakatapu atu ki he faifekau, Tapulu, naʻe ʻaʻana e ngāue mamafa ʻo e efiafi ko eni. Moʻoku ʻa e faingamālie ko eni, fakakakato pē ha fakamālō, he kuo tau e langi ʻo e fakaʻeiki he pō. Ko eni ʻe toluʻi e akonaki pea mo e failotu ʻo e efiafi ko eni, pea ko e moʻoni ʻa ʻene ʻamuʻamu atu ʻa e māfana pea mo e tāpuaki kuo lotolotoi he loto ʻo e fāmili. Faifekau, ko e moʻoni moʻoni, ʻikai puli pē unga, taimi naʻa mou fai ai ʻa e feohi pea mo e tamai ko eni. Pea ko e taimi ia naʻe mahino ai kuo toe fai ai ʻa hono fakaloloto e moʻui fakalaumālie ki he tamaioʻeiki ko ē. Pea neongo hangē ko e fakamatala pea mo e talanoa melie kuo ke fakahoko, ka ʻi ai e ngaahi taimi faingataʻa naʻe fekuki ai ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko ē. Ka ko e moʻoni ʻa e naʻinaʻi kuo fai ʻe he ʻaposetolo, naʻa ne feinga pē ke kakapa ke ala atu ki he meʻa naʻe ala mai ki he ʻEiki kiate ia. Pea ko e fakalotolahi ia ʻo e efiafi. Fakafofonga atu Polota kae ʻumaʻā e uitou mo e fānau kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine. ʻA e fakamālō lahi kiate koe, koeʻuhi ko hoʻo manatua e tamaioʻeiki ko ē. Pea ʻi he efiafi ni ʻoku ke meʻa mai kae ʻumaʻā e siʻi kaungā fononga, kae ʻumaʻā e kau ngāue, ke kei fakamoʻoni pē. Kole atu Faifekau, ʻoua muʻa naʻa tuku ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki kuo nonoʻo ʻiate koe. Tuku pē muʻa ke fakakakato, pea ke hoko atu ʻa e ngāue touaki, pea mo hono tuʻuaki e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he fānau. Meʻa pē ia ʻe kei manatua fuoloa ai ʻe he uitou kae ʻumaʻā e fānau, ʻa e hikuhikuleʻo ʻo e tamai ko eni. Naʻe mahino ʻene moʻui, naʻa ne liuanga e moʻui he fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, ke mahino ko e tokateu ʻo ha tangata ke hū ki he puleʻanga, ko e tangata ʻoku fakafoʻou ʻene moʻui. Pea ko e koloa ia pea mo e tāpuaki ʻo e efiafi. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kuo mou kei nofoʻi ʻa e fakaʻeiki ʻo e pō ko ē. Tuku muʻa ke hoko e hiva pea mo e fakaumiuminoa ʻoku tau fakahoko he efiafi ni, ko ia ʻa e fakanonganonga ʻoku fai ki he loto fale. Ko ia ʻoku pehē ʻa e ʻofa atu kiate koe, Faifekau, tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke kei liliu mai e ngaahi tāpuaki mo e fālangi ke fakakakato atu ʻa e fatongia kei tuʻu hoko ki langi ki he kahaʻu na. Leveleva kau tatau atu. Fakamolemole atu pē ko eni kuo fakahoko mai ki he tuatā, kia kimoutolu ʻoku mou kei meʻa ʻi fale ni, kuo ʻatā ʻa e holo, ʻilonga kimoutolu ʻoku mou ongoʻi kia kimoutolu ʻoku ʻi ai ʻa e holo hoʻomou moʻui, pea mou kātaki ʻo meʻa atu ki he holo, ʻo fakakakekake ai hoʻomou moʻui ai, pea ka hili ia, ʻoua ʻe foki ʻapi, mou toe meʻa mai, ʻo tau fai ai fononga ʻo e pō. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamanatu atu, naʻa faifai ange kuo ke moʻu nofoa hena, naʻa faifai ange kuo ʻi ai ha faʻahinga meʻa ʻe hoko kiate koe, ka kuo ʻosi naki tala atu kiate kimoutolu. Ko ia, kuo ʻatā ʻa e holo, ke mou meʻa ki ai ʻo maʻu ha kiʻi vai momoko, pea mou toki meʻa mai. Fakaʻapaʻapa lahi atu, leveleva kau tatau atu. Kāinga lotu, mo kimoutolu kotoa pē ngaahi maheni, ʻatā e holo, ke mou meʻa atu, fakamālō, toe hoko heni, hoko atu pē ʻetau polokalama. Koeʻuhi ko e hoko atu eni mei he 10 ki he 11, ʻoku tuʻutuʻuni ko e taimi ia manatu melie. Pea ʻosi ko ia, ʻoku teuteu e fānau mo e fanga mokopuna ʻa e kiʻi polokalama makehe. Ko e special send off ia ʻenau tangataʻeiki, ko e fakakoloa ia ko eni. Ko ia ʻoku kole atu. Pea fakamālō ko e ʻatā e holo, toe meʻa mai pē ke fakakakato ʻetau polokalama. Mālō. Andrew Reed, who wrote this hymn, was a London Congregational minister. The tune is called Spirit Divine, Attend Our Prayers. Fakamanatu ki he fānau, mo e mokopuna, teuteu mai hoʻomou polokalama, ʻosi pē foʻi hiva ʻe ua heni, pea fai leva kapau ʻoku maʻu, fai leva polokalama. Ē, mālō. Mānganga he haʻofanga ni. Pea fakatulou atu pea mo e fakaʻeiki, maʻa kinautolu e ngaahi tuʻunga fakatautalo, ke aofaki ʻa e fakatapu ni, ʻi Uitou kae ʻumaʻā Uolota, ʻisa, kei fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku kei ʻi heni ʻa e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono hoa, ke fakafōtunga tonu ʻa e fatongia ʻo e pō ko eni. Hangē ko e meʻa kuo mou meʻa ʻaki, kuo toka e tamai ko eni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi atu ki he ngaahi fakamokopuna ʻo Kaukaulaka, kae ʻumaʻā e kalapu ʻeiki ni, Papaia. ʻOatu pē muʻa ha fakamālō fakafofonga atu maʻa Uolota, ʻa e hounga ʻi he Uitou kae ʻumaʻā e fānau Paea ʻoku mou meʻa ʻi he efiafi. Ko e moʻoni, moʻoni ʻoku mau tau tuʻu pē ʻo fanongo, kae tā, pea mo e fakahekeheka kuo fai ʻi he toka. Fakafofonga atu ki he Palesiteni kae ʻumaʻā e kau mēmipa Kalapu Mapu ʻAvaʻe. Kae puli e ʻaho ni. Kei ʻai tauangaʻa. Kolo Manatau. Neongo ʻoku vāvātau mai ʻo ne ui ange ai ʻa e tamai pea mo e tokoua. Neongo ʻoku vanavanaiki, pea ʻoku kele ʻa e matavai ʻe Vai ko ʻAtele. Pea ʻoku longotai ʻa Mamana Mauʻa. Neongo e kofe ʻuli ʻa e matangi, te ne ʻekea e mafimafi. ʻOku ʻi ai ʻa e nonga mo e fiemālie, kau tangata, ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Ko e fuʻu pā kuo fai, pea mo hono fofola ʻo e ongo tāpuhā ʻo e efiafi ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo tau fai toka ki ai ʻa e loto ʻo e pekia. He ko e ʻapi ko ē ʻoku ʻamanaki ke ne ʻi ai, ʻikai toe ʻi ai ha fatongia kehe ʻe fai ai. Ko e hiva pē pea mo e fakafetaʻi. Pea ko e ʻaho ni kuo kakato. ʻOku ʻi ai hono teunga kātoa. ʻE hoʻomou ala nima mai ʻaho ni ke hapai ʻi hoʻomou leʻo. Hangē ha lingi lolo ki ʻatā. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamālō atu. Molemole. Kae tuku muʻa ke tau kole ki he ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e meʻa kotoa pē. Ke ne fakaai mo fakafaingofua. Fakahao kimoutolu, kau tangata, ʻoku tuʻu moʻunga e kolo ʻeiki, hoʻomou ngaahi fatongia ʻoku fai. ʻOua ʻe siʻi ʻa e ʻamanaki ʻeku nei vaka. Ke fai hono kauvaha e fono. Ko ia ʻoku pehē ai, monū atu. Siaosi kae ʻumaʻā hoʻomou loto lelei, ʻa hoʻomou meʻa mai he efiafi. ʻOku ou tui ʻoku māmāloa, pea kuo nonga e loto hohaʻa kotoa pē. He leʻo ʻoku vanavanaiki he efiafi. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakalea, pea mo e houngaʻia ʻi he ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻI ai e fakaafe atu kiate kimoutolu kau tangata. Mou meʻa atu muʻa ki he holo. Ko ia ʻa e kiʻi lea, ʻofa atu. atu ki he fānau. Fai ke fakaʻosi. ʻOku ʻikai mahuʻinga ʻa e meʻatokoni fakamāmani. Naʻe fekauʻaki ai ʻa Māʻata hono ngaohi ke tatali ʻa Sīsū. ʻEiki, ka te fekau hoku tokoua ko Mele ke siʻi haʻu ʻo tokoni mai kiate au. ʻOku lahi e meʻa ke fekauʻaki. ʻOku ke fekauʻaki he meʻa kehekehe. Ngā ko e meʻa pē taha. ʻA ia he ke manoko ia meʻa. Naʻe manatu mahuʻinga naʻe fai ʻe Sīsū. Toki mahino kia Māʻata. Naʻe ʻikai ʻuhinga e fakaafeʻi ʻe Sīsū ki hono lotu fale. Ko e fiemaʻu meʻakai. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ke ne hoko ki hono lotu fale, ke fafanga ʻi naua e māʻoniʻoni. ʻA e folofola, ke tō mei he fofonga ʻo Kalaisi. Ke kai ai hona laumālie. Tali ʻeni. Ka femoʻuekina Māʻata. ʻI he fakatouʻave e meʻakai fakamāmani. ʻA e meʻakai ke tau kai hotau sino kakano. Pea hoko mai e mate mo tau ʻalu faʻitoka ʻo ʻosi, ʻosi. Ka ko e meʻakai naʻe tō mei he fofonga ʻo Sīsū ko e mā ʻo e moʻui. ʻE fāfā e loto ke lete, ʻikai ke mavahe ia mei ai. He ʻikai ke matoʻo mei ai. Talanoa ʻi Mātiu vahe 4, veesi 4. Ko hono ʻahiʻahi ʻe Sētane ʻa Sīsū ʻi he tō. Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, liliu ʻa e foʻi maka ko e mā. Kuo tohi, pehē ʻe Sīsū. ʻOku ʻikai moʻui e tangata ʻi he mā pē, ka moʻui ʻi he folofola ʻoku tō mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Uho ia e lēsoni ʻaho. Ko e folofola ʻoku tō mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Ko e moʻuiʻanga ʻo e Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke tau moʻui he meʻakai fakamatelie. Ke maʻu Sīsū, ke fakaafeʻi ʻa Kalaisi ki hono fale fāmili, fakaafeʻi ke moʻui fakafoʻituitui. ʻO ke maʻu ke kai ʻo mohe pea mo koe. Ke kai ʻo mohe pea mo ia. Fakahā vahe 3. Veesi 20. ʻOku ou tukituki he matapā. Ka ʻi ai ha fanongo ki hoku leʻo, ke ne fakaava e matapā, ka u hū kiate ia. ʻO kai ʻo mohe mo ia, pea te u kai ʻo mohe mo ia. Pea mo au. Ko e feohi ʻa Sīsū